Sanibonani, molweni nenamkela kwezaseTV ngesiXhosa. Kulo kwenzo ke banebreakfast, kukhona nosokhabase ke ku-tents etafuleni. Akafuni nokokutya ke phofu usokhabase, uhleli nje uthula uba abukela abantu besitya. So uPattern ude wabhreyikha ke i-ice ke ngokubuza ke kukwenza noMalanga uba yeyi nithini ke ziqala nini ii-plans zomtshato. Amza ke uNomalanga nokwenzo. UNomalanga kuthe esathi uyaphendula waphela uyise intsini. Laa ntsini menyo ke phofu course akho nto ihlekisayo. Koko ke uthe yena masithembe uzokwenzeka ke this time. Watsho esonga izandla ke mntakabawo. Iintloni ke etafuleni kubi nje ngaphandle kokwenzeni obebhizi nefowuni yakhe entsitsitheka ke intsini. Ugcina ude wabuza uba yintoni nale imnyumbaza kangaka. Watsho ke wenzeni uba ujonge uba abantu bathini na kwi-social media ngoMiss Independent wabo uNomalanga. Hayi bajongana abantu, uNomalanga iintloni. Hayi ke waqhubeka wewe ethi jonga bathi, what happened to Miss Independent? Why people don't just shut up their mouth? Ethi ke nantsi ke enye mama kuthiwa makatshintshe igama from Nomalanga to Desperado. Uthe ethi uyanqanda ke uPattern ethi hayi wakhwaza kakhulu ke wenzeni ethi heyi kukhona nevidiyo ma. Ngoku ukwenzo wayebhizi eqala encamisana saqala uncamisana noSibongile. Okokuqala yeyi ukwenza waphathwa sisifuthufuthu bethuna watsha umntakabawo. Zama ukukhulula kwale shethi ayinxibileyo namaqhosha cangathi amkrwitshile kodwa akudele nentamo amaqhosha. Zezi ndaba ke zikawenzeni ngezi zimothusayo ngoba kaloku kukho nosokhabase apho othule tshotu ke ungatshoneli imdaka njengangoku. Mane baya nje ngamehlo ngoba kaloku yonke le nto zezenzo zikakwenzo zokutshithela umntanakhe. UNomalanga ke yena ziyamjikela izinto zakhe kwi-social media because wonke la mazwi athethwa ngabantu apha ngamazwi akhe ngeli xesha wayephoxa abantu. UPattern ubengabuza kuwenzeni uba yintoni kanti erongo ngaye makathule. Hayi wewe iyatwela. Ancama ke wathula ke ngoba sesithi makathi shut up. So uPattern ke ucele ukwenza noNomalanga uba benze a-photoshoot ethi udinga nje ubuso babo for i-brand ye-furniture. Uthe ke ukwenzo yena uyamazi nje into yoba akazukwazi benqikiza nje thina bayamazi uba akayomodeli and akakho good kwinto nee-photos. Hayi ke wamcinga ke uNomalanga ke noPattern wamcinga esithi uzomphoxa kanjalo mama womntanakho. Bayenzile ke neephozi zabo kodwa uPattern uyawacela into yoba ha-a cela wenza kambambe noba umbamba apha esiswini nawe. UNomalanga hayi bo akavumanga esithi ha-a not esiswini. Nokwenzo ke sana kodwa baqale bayana ngamehlo bebakubhideka but ukwenzo ke wayana le nto uba ekugqibeleni ke ababambani bobayi-two watsho into yoba unyanisile uNomalanga. UNomalanga uthe ke noba yikhisi nje esidleleni izoba rayithi but esiswini dololo khange kubanjwe. uThuli noNeli babukele ke yonke le nto. uThuli uthe yeyi bayayi-ektha into abantu balo mzi. Ungafunga uba bakumzantsi wethu baphela yintsini emveni koko abasebenzi. Nyhani kuya-ekthwa apha, ininzi into ebonwayo uba ayikho rayithi between uNomalanga nokwenzo kodwa still uPattern bayayifosa. Enkosi ngicela siqhubeke, subscribe, silike, singakhomenta futhi bye.